Sekuphele iiveki ezintathu abafundi bengayi ezikolweni kule ngingqi. Ezilokishini abafundi babonwa bezule ezitalatweni. Iimviwo zesiqingatha sonyaka zabafundi bematriki ziqalisile kule veki iphelileyo. Kungoku nje aba bafundi baxhalabile. Asikho against i-strikers, ayikuthi asifuni ukuthi i-strike isiqhubeke. Bona balela into ekhona kodwa kumele basicabangele nathi ngoba thina senze final year and akusingathi sizokwazi ukuthi siphinde imatric futhi. Into le iyastressa kakhulu singama matric wala eHarrismith. Sizamile ukukhuluma nabothisha ukuthi bamane basibise ku online abakhona. Kusenjalo izikole esedolophini zivuliwe kwakhona. Abazali bamemelela isebe lezemfundo kuba lize nenkqubo ezakunceda abafundi notitshala kuba babuyise ixesha elilahlekileyo. What I'm asking for kuma comrade ukuthi badedela abantwana beze esikolweni bamashe bangavandalize nix. Strike, it must continue. It's unfortunate we must say that they will write the special exams, they will write special papers for them. They cannot miss that. We want them to write. Iinkokheli zabahlali zidibene kunye neenkokheli zephondo nezikazwelonke ze-ANC kwiinzame zokuza nesisombululo. Sivumelene ne-national office kanye ne-province ne-leadership ye-province kuma issues we-service delivery ukuthi usebenza kanjani la sizo-establisha khona the task teams zisebenze ku-accountability ukuthi yonke into mayenzakala yenzakale ngendlela right. Kodwa la singakaqedi khona ukuthi abasiqinisekisanga ekuthana nopresident uzanini. Kubanjwe abantu abangama-55 ngodushe lwasesihlangalaleni. Isebe lezemfundo lithi lisungule inkqubo ezakunceda abafundi kuba babuyise ixesha elilahlekileyo.